Armi d taggara n twerqet taneggarut, ad nebnu tamusni d targit, ad nbeddel ddunit tamaynut, yak d lweqt nniḍen. Amek i d-tebda targit-iw? 5 snin n yiseggasen n leqraya, n leɛtab akked uxeddim n tidet. Ha-t-aya, yewweḍ-d wass ideg yekfa umecwar-nneɣ deg tesdawit. Yewweḍ-d lweqt ideg ara nɣellet leɛtab-nneɣ. Tidet kan, neɛtab aṭas deg ussan, nettru, neḥzen, nuḍen, aṭas n wuguren i d-nemlal. Maca lferḥ n tsalelt d tmuɣli n zzux n yimawlan-ik yeswa tudert s lekmal. Ɣret, fehmet, sirmet, idiret, imi s kra n win yenneɛtaben iɣellet. S kra n win yenneɛtaben iɣellet.